Hallelujah. Glory to Jesus. Exodus chapter 14 verse number 24. Kwathi ngomlindo wokusa uJehova walunguza impi yaseGibhithe ensikeni yomlilo yenefu, wayidunga impi yaseGibhithe, wawisa amasondo ezinqola ukuba bahambise kalukhuni, baze bathi abaseGibhithe, "Masibaleke ebusweni bukaIsrayeli, ngokuba uJehova uyabalwela, umelene nabaseGibhithe." Bathini? Masibaleke kuphi? Ebusweni bukabani? BukaIsrael, ngoba uNkulunkulu wenza njani? Uyabalwela. Hallelujah. Hallelujah. Amen. This is the initial plan of the enemy. Lolu uhlelo lwesitha. When they say, "Let us run away from these people." Bathi masibalekele labantu. So now I've got a problem Nginenkinga manje of someone who wants to run away yomuntu ofuna ukubaleka but believes in God. kepha ekholwa And the enemy nguNkulunkulu. also want to run away Kepha nesitha sifuna because the ukubaleka enemy see your God. ngoba isitha siyambona In uNkulunkulu you. wakho kuwe. Hallelujah. Hallelujah. Qhubeka, mfundisi wami. 26. Oh, iphelele ku24. 25. Ku20, ku25. All right, uyiphethe ngenye version. So it happened at the early morning watch that the Lord looked down on the army of the Egyptians through the pillar of fire. Now, listen. Listen. When the Lord is doing what? That the Lord looked down on the army of Egyptians through the pillar of fire and a cloud and put them in the state of confusion. He made the cattle's wheels hard to tread and the chariots difficult to drive. So the Egyptians said, "Let us flee from Israel, for the Lord is fighting for them against the Egyptians." Sikhulekele izwi. Yes. Transform us, O Lord, uJesu Baba njengoba sozomsebenzisa ngebizo namandla kaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Now, can we read Deuteronomy chapter 28, verse 7? That one verse. Deuteronomy chapter 28, verse 7. The Lord will cause the enemies who rise up against you to be defeated. Okay, whoa. The Lord will do what? Will cause enemies who rise up against you to be defeated before you. Will cause the enemy that rise up against you Hallelujah. to be what? To be defeated. The Lord will cause uNkulunkulu uyakwenza the enemy isitha sakho that rise against you esimelene nawe to be defeated. ukuba unqotshwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. The Lord will cause. UNkulunkulu uyakwenza. Now, when we look at this, Uma sibheka lokhu, the word "the Lord will cause." uNkulunkulu uyakwenza. Okay, let me, before continuing, iqedelele, Nciko. The Lord will cause the enemies who rise up against you to be defeated before you. They will come out against you one way, but flee before you seven ways. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Now we find in these verses, both of them, Sithola kulamavesi amabili that God is promising Israelites uNkulunkulu uthembisa abakwaIsrayeli to see his power. ukuthi babone amandla akhe. He promised Israelites to be blessed Uthembisa uIsrayeli ukuba abusiseke or being a blessed nation. Noma abe isizwe sibusisekile. Now we find Israelites here Siyawabathola abakwaIsrayeli having a promise that comes from God. Bathola isithembiso esivela kuNkulunkulu. That when you read it, the Deuteronomy chapter 28. Uma ufunda The first uDeuteronomy 28. Now listen to this, the first line of 28. Now it shall be, if you diligently listen and to obey Now it shall be. It is a promise. Hallelujah. Hallelujah. Now God is promising Israelites uNkulunkulu uthembisa abakwaIsrayeli to say, now this is what will happen. Lokhu yiko okuyokwenzeka. If you listen to my own commands, Uma ulalela imiyalo yami if you listen to my decrees, noma ulalela imithetho yami, if you believe in me, uma ukholwa yimi, that I as God, I as your God, mina nginguNkulunkulu wakho, this promise shall come to pass. Lesithembiso siyakufezeka. Uthi, I will defeat your enemy Athi ngiyanqoba izitha zakho and root them completely ngibabhubhise into directions that they did not even plan. Ezindleleni But abangazihlelanga. I know when they coming to you, Yazi uma beza kuwe they coming to you in one plan beza ngohlelo olulodwa to say they want to attack you. bathi bafuna ukukuhlasela. But I want to promise you Ngifuna here ukukuthembisa that if you will listen to my decrees, uma uyolalela imithetho yami, if you will believe in me as your God, uma uyakholwa yimi this nginguNkulunkulu is wakho, what I'm going to do. Yilokho engiyakukwenza. Now, the theme today say your enemy Isihloko sithi izitha zakho has been defeated. zinqotshiwe. But we find in these verses Siyathola kulamavesi the promise has not yet taken place. Ukuthi isithembiso asithathanga Because iplan. God wants you to do what He said to you. uNkulunkulu ufuna ukuba wenze lokhu akushilo. Whereby He says, if you obey all my commands, Uma uthobela yonke imithetho yami, all my decrees, uma utholela yonke this imiyalo is yami, what is going to happen yilokho kuyakwenzeka to your enemy. Ezitheni zakho. So now listen to this. Lalela nakho. Uthi I for God, qhubeka, Pastor G. And obey the voice of the Lord your God. Now, liyachaza ukuthi take note, be careful. Hallelujah. Hallelujah. To do what? All his commands. Jesus. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Makhelwane, all konke his command. Yonke imiyalo yakhe You must obey," fuze ulalele, says the Lord of hosts, kusho uNkulunkulu, the Lord of armies, uNkulunkulu wamabutho, that he will take care of your life. Athi uyawunakekela impilo yakho. Qhubeka, mfundisi. Which I am commanding you today. The Lord your God will set up high above all the nations of the earth. All his blessings will come upon you and overtake you if you pay attention to the voice of the Lord your God. If you will pay attentively or pay attention to what I, the Lord, has commanded you to do, you will be blessed in the city. The second promise, in the field. Nenzalo yakho nako konke yemfuyo yakho. Iye kuyehlelwa isibusiso ibambe lapho. Hallelujah. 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 Now sinento eyodwa la We have one thing here ekumele siyilandele. That we need to follow. Imiyalo yonke uNkulunkulu asiyalele The sona. Commands of God. So now masibuyele encwadini kaExodus. When you go back to the book of Exodus, Sikhumbula la iqala. khona. We remember where it began, Lapho uIsrael wayehlukunyezwa where khona. Israel was being tortured, uIsrael ebhekene nesimo where Israel was facing a situation lapho ayisigqila khona. where he was a slave. Now kunento engiyithandayo There's la. something that I have loved, UIsrael uphakathi kobugqila. But Israel is in slavery, Lahlukunyezwa khona. Where he's been abused. Kodwa lithi iBhayibheli But the Bible says, balaso kuleso simo nceku while they were yenkosi. in that Lithi situation, iBhayibheli bazalana banda. They multiplied. And lithi iBhayibheli there was a king owabekwa uJacob sekashonile. Kwakukhona inkosi yabekwa after Lithi Jacob. iBhayibheli bekangazani azangaze azane noJacob. He never knew Jacob. Now the Bible says Kepha iBhayibheli wathi lithi makabheka uIsrael when he looked Israel, wabona uIsrael esabeka he looks Israel as a fearing and wasewuza nation. neqhinga He lokuthi came up with a plan. cha la khona we must do something. Lapha kufuze senze utho. We must oppress these people Kufuze sibagqizelele so that they may always live in stress, ukuthi baphile phansi kokugqizelelwa. Because when they are not stressed, Uma banganakho they will stress, continue bayakuqhubeka become a strong nation. babe isizwe So kumele esinamandla. sibahlukumeze We need to ngokomkhumbulo. torture them more. It is the enemy's mind Umqondo to wesitha overload believers' minds ukuthi uthwese with amakholwa a lot umthwalo of things. ngezinto ey'ningi. Some, they will say, "I am always sick, Abanye bayokuthi but ngikhula I am njalo not healed." angiphili. Today I've been sending my application, my CVs, Namhlanje bengithumela but ama-CVs akukho ami. kwenzakalayo. Nothing is happening. So now the enemy utilized that Usitha sisebenzisa to lokho work against your progress. ukuba sisebenzise lokho In the empumelweni place yakho. whereby you have to listen, Kulapho kufuze or ulalele, whereby the Holy Spirit has to communicate with you, kulapho uMongcwele fuze you khulume will not khona. even hear this voice Awukeke wamuzwa because you are stressed. ngoba une-stress. Now the king said, "Let us increase the hard labor." Inkosi yathi masikhuphule The hard umsebenzi labor to these people, kulabantu because I foresee danger. ngoba ngibona ingozi. Uhlaselwa njengoba uSathane foresee danger. Hallelujah. To say when this person can be aware Uma lo muntu angaqonda of his purpose in God, inhloso yakhe kuNkulunkulu, he will be my problem. Uyakuba inkinga yami. Uthi le nkosi uthi nangabe isitha sethu If ever our enemy esizohlasela thina that is ama-Egypt attacking us, sabona u-Israel when you see Israel ngendlela strong the ngakho, way he was so strong, kungenzeka u-Israel might happen Israel ahlangane nezitha zethu may face our babe enemy yisitha and sethu. become our enemy. That is the problem of the enemy ngawe Inkinga yesitha leyo ngempilo yakho with your life. ukuthi once you can be aware If ever ungaba aware of your purpose in God, inhloso yakho kuNkulunkulu, you might count against your enemy, ungamelana nezitha which is the zakho devil himself. That okungusathane. is why he will not make sure Yingakho angeke ukuthi he will aqiniseke not give you that chance to think, ukuba akunike lelo thuba that time to think about your God, ukuba uqabange nguNkulunkulu because wakho. once you can know your God, Uma ungamazi uNkulunkulu who wakho, your God is, uba uNkulunkulu wakho it is ungubani, easy to stand kuyakuba lula on his ukukhuluma. command and do Hallelujah. all the decrees Wenze yonke imiyalo he has yakhe given unto you. le akunikeze yona. So now the Bible says, Manje iBhayibheli lithi after that they increased the hard labor. Bakhuphula umsebenzi. And now let me tell you something. Mangikutshele. Lithi Bible, and they increase. Bakhuphula. Ngifuna umuntu ozosibona aphilile noma ipain isamshaya empilweni yakhe. Hallelujah. Ngifuna ukubona umuntu ozibona esebenza aphethe ioffice. I want to see somebody Kodwa serving in i-CV office yakhe bayenqa kwamasipala. while they her CV is not Kugovernment being taken. bayibekele eceleni. Others, they've been taken Noma aside. kuphe ibhedlela bayibekele eceleni. Even in hospital they're Kodwa taken sibone aside. esebenza. But he was just shall Ngifuna see ukubona himself working. umuntu ozothi le mpi I want to hear somebody who says this war, sengiyinqobile, I have overcome it. sengiyinqobile I le have mpi overcome the war. kodwa isimo singakaguquki, sengiyinqobile le mpi kodwa izimo zingihaqile, sengiyinqobile le mpi. Ngoba ngiyamazi engithembele kuye. Senginqobile lempi ngoba ngiyamazi lo engimkhonzayo. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Now lithi Jesus. iBhayibheli Manje iBhayibheli lithi mase siqhubeka ngalo when we continue ku24 on verse number 24, lithi iBhayibheli the Bible says, uthi uNkulunkulu utshela uMoses uthi Moses tshela uIsrael asukuma ahambe. Moses tell the Israel to stand up and walk. And bathi sekahambe njalo After they have walked, just before the Red Sea between the yini Migdol or before Migdol bazodibana nolwandle olubovu. iMigdol, hallelujah. Hallelujah. Lithi and let them camp there Mabahlale lapho. because the enemy will think Isitha siyawuqabanga that they are confused. ukuthi baconfusekile. And now kunento engiyithandayo mfundisi There's something Mnisi. that I love. Uthi uNkulunkulu I want to make the king of Egypt stubborn. Ngifuna ukwenza ukuba inkosi ibe nekhanda eliqinile. Kunezimo ezinye singena kizo noma zihlala zikithi ubusuku nomini kanti uNkulunkulu unehlelo elithile There ngesitha are sakho. certain challenges that we face day and night, but God has a plan for them. Now uthi I will make the king to be stubborn. Ngiyakwenza inkosi ukuba ibe nekhanda eliqinile. But there is someone who has been threatened, whose life is threatened. Kukhona umuntu impilo yakhe ihlukumezekile. Kunabathakathi abanye benziwa uNkulunkulu ukuthi babe stubborn. There are Kuze certain kuvele witches who icebo have been made lakhe by God to ngawe. stand against your life. Ungakhali njengomuntu onganalwazi. Do not cry like somebody who does not have a knowledge. Kungenzeka isimo ongena kuso. It might happen that the situation you are uNkulunkulu entering, ucindezele ngamabomu lesitha ebhekene God has naso. oppressed you because He wants to reveal Ukuthi Himself kuze kubonakale yena so He ekugcineni. may can be revealed. Kungenzeka uyakhala uthi why It might me happen Lord? that we are crying uthi But Nkosi I am here injani. to announce tonight Ngilapho ukuzomemezela ukuthi namhlanje isitha sakho sinqotshiwe. that your enemy has been overcame. Allow God to be at work in you. Vumela uNkulunkulu babe Because semsebenzini. greater is he that is in you Kulo ngakimi kunalo than the sezweni. one in this world. Hallelujah. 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 Uthi wayenza inhliziyo yabalukhuni babamahoro. Wayenza inhliziyo. Uthi uIsrael makabheke emuva When Israel looked at the back, and started to complain to Moses. waqala ukubalabala kuMose. Lithi iBhayibheli and thereafter Lithi iBhayibheli ngemva kwalokho they cry out to the Lord. bakhala kuNkulunkulu. Let's go and cry out to the Lord. Masikhaleni kuNkulunkulu. Let's go and cry out to the Lord. Masiyokhala kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli The Bible says sebasondele njalo. after they have came closer, Let me tell you isimo obhekene naso mama singeke sikudla ngeke sikuqede. the situation you are facing, it will not eat you and it will never finish you. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu makabatshela ukuthi Moses tshela uIsrael basukume now it's time. Hallelujah. Lithi batshele let them stand up because now it's time Mabasukume sekuyisikhathi for me to be seen as your God. kuthi kubonakale njengoNkulunkulu wenu. Untouchable God uNkulunkulu ongenakuthini who will never leave his nation ongaseze wasidela isizwe to sakhe die. uba sife. But I will not let the enemy Angisoze ngavumela to isitha gloat upon them ukuba sihlale because phezu I kwabo am the victorious God. ngoba nginguNkulunkulu onqobayo. Now listen to this. Lalela. Uthi asukuma njalo uIsrael. When Israel stood up, Nangu uIsrael sewusondela phambili. when Israel began to walk, Kodwa kunento engiyithandile. there's something I love. When you start to take a step Uma uqala uhambo, and God start to take a step. noNkulunkulu uthatha But uhambo. if you will stand and cry Uma uyakuma ukhale, and cry before your enemies, ukhale phambi kwezitha zakho. God will never do anything. uNkulunkulu akasoze enza lutho. But stand up and cry to the Lord. Sukuma ukhale kuNkulunkulu. And cry to the Lord. Khala kuNkulunkulu. Stand up and cry to the Lord. Sukuma ukhale kuye When you uNkulunkulu. cry to the Lord, Uma ukhala put a kuNkulunkulu. step of faith ahead Thatha istep and say, sokukholwa. by faith, Ngokukholwa. He will never leave me Akasoze nor angidele. forsake me. Hallelujah. The step of faith Uhambo says, lokukholwa. I am victorious. Athi The ngiwumnqobi. step of faith says, Uhambo lokukholwa. I will not die in this place Soze ngifele kule because ndawo. it is not the place. place Akuyona indawo where God has put it as my destiny. Leyo uNkulunkulu ayibekele njengohambo lwami. Uthi kuLazaro, He said to Lazarus, this lokhu will not be the end results akuyoba mphumela wokugcina wokufa kwakho of your death kule thuna. On this tomb. In other words, bekatshela ithuna Ngamanye amagama, he told the grave ukuthi sowuhluliwe. That you have been defeated. This will not be the end results. Akuyoba imphumela I am yokugcina. The one who decides Ngimina the end ogqibayo results of my own people's life. othatha inqumo ngabantu bami. La ume khona, Where you are angeke standing, uze uhlale unjalo. you will never remain there. Stand up. Sukuma. Take your sackcloth off. Thatha ingubo zakho. Wash your face. Hlamba ubuso bakho. Walk tall. Uhamba usukumile. Now listen to this. Nako. The moment they take a step ahead, Uma baya phambili, the Bible says the angel of God ingelosi kaNkulunkulu stood up. yasukuma. Lithi, but therefore, Lathi emva kwalokho, because there was an enemy at the back. Kwakunesitha emuva. Now God changed the formation. uNkulunkulu washintsha If you uhlelo. Allow yourself to step forward in Uma faith, uvumela ukuya phambili ngokukholwa, God will change the formation, the uNkulunkulu battle uyakushintsha formation. uhlelo lwempi. Now he says the enemy is no more in front. Manje isitha sekho phambili, It is only the obstacle, kepha zinkinga zodwa. Which is the Red Sea. Kwakungumfula obovu. Woo! You will never be trapped between situation Angeke wabambeka phambi kwezimo and that trap become your solution, your end result. Bese lezo kuba ukuphela kwakho. Lalela. Lithi iBhayibheli. Ma bamba lapha. And God changed the battle formation. uNkulunkulu washintsha uhlelo lwethu. Athi the enemy is behind. Manje isitha sisemuva. I only mind what is behind. Sengina kokusemuva. This is what is happening. Yiloko okwenzekayo. Kuyoba ufakazi for Israel. He will be the testifier of Wena Israel. Obstacle okuyi Red Sea. You obstacle as the Red Sea. You are nothing. Awuyilutho. Kodwa mina ngizobheka isitha. But mina ngizobheka the enemy. My people will not even fight isitha Abantu bami abasoze balwa nesitha. because the battle is not theirs, Impi akuyona eyabo. But the battle is mine. Ingeyami impi. Let the angel of war took the rear Impi guards. ingelosi yempi La emuva ingelosi. went back. Ngithanda le order ukuthi nale ngelosi likaNkulunkulu Even the angel of the Lord elihleliwe for impi that has been situated for the war. Alenzi ngaphandle kokuyalelwa uNkulunkulu. It has not done anything without the Lord saying. Kunabantu abenza izinto before uNkulunkulu akhuluma bese kubonakala ngathi uNkulunkulu ufeyilile kanti wena uacte before time. Hallelujah. Well, amen angeke abe khona. Amen. Angeke abe khona uamen. Ake ngibheke ngabafundisini. Uamen angeke abe khona. Hallelujah. Ke ngibheke ngaku praise and worship team. Uamen uyashoda. Amen. Ngoba senza izinto uNkulunkulu angakhulumanga. Jesus. Hallelujah. Amen. Uthi Moses uNkulunkulu batshele basukume bayasukuma. Moses tell them to stood up and walk. Now the Bible says after the angel has took a rear guard Uma ingelosi seyithethile uhlelo and the pillar of cloud also moved in front and came Hallelujah. between the Ifu Israelites and the lomlilo enemy. Leza phambi ko-Israyeli nesitha. Manje lalela iApostle Masilela's version. Ithi njengoba emuva sekunengelosi kwaba nefu phakathi kwesitha. Manje ithi inombuzo ithi ingelosi likaNkuluNkulu lalikuphi? Lali between ifu noIsrael noma laliphakathi kwesitha nefu ngale kunguIsrael. Lalela lithi iPastor's Us version ithi. Angel ngimbona a-rover between the pillar of cloud and the Israelites. Aphinde a-rover this side, the Egyptian, the pillar of cloud. Oh, ngiyalibona ngathi selihlabelela liphethe umkhonto walo, i-sword layo, i-sword elizwi likaNkulunkulu, lihlabelela lithi angimbonanga kaJehova enqotshiwe kulesimo, angimbonanga. Lithi Hallelujah. iBhayibheli ngaleso sikhathi amaGibhithe yasukuma alandela uIsrayeli, kanti abazi ukuthi they will find them in the trap. That is why ngithi ezinye izimo uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi isitha sibe stubborn to pursue you, kanti uNkulunkulu nehlelo nesitha sakho. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Whatever you are facing, Konke obhekene nako. uNkulunkulu wakho unehlelo ngalo. God has a plan. Fear not, Ungesabi because your God ngoba uNkulunkulu has wakho handled each and every situation umisile konke that you are facing. Obhekene nako. Now listen to this, Pastor G. Bamba nako. Lithi iBhayibheli, now God is coming for the second time. uNkulunkulu ubuya kwesibili. Uthi uNkulunkulu kuMoses, God says to Moses, lift up your stick above phamisa induku yakho the sea, the Red Sea. Ubheke olwandle olubomvu. I want to command my spirit Ngifuna ukuyala umoya wami so that my spirit can do its work. So uzokwenza umsebenzi. Let the strong east wind came Umoya namandla wafika and blew out the waters. Wasusa amanzi. And lithi iBhayibheli from there amanzi became a wall. Haleluya. Hallelujah. Amanzi abanguludonga. Hallelujah. Lithi iBhayibheli amanzi aba ludonga. The water became the walls. Kodwa uIsrael sekangakawelanga. But Israel did not cross yet. Ngoba uNkulunkulu makasahlele enza indawo. Eish. God was still planning. Yonke into kumele ime kubonakale yena kuqala ukuthi Everything need to uNkulunkulu. stand so he can be seen. Akafuni ukwenza into ahlanganele nabantu. He does not want to engage with Ngoba umuntu others. ugcina athatha udumo athi yimi Others will take engikwenzile. the glory and say, "I have Kanti done it." But it kunguNkulunkulu. was God. Now lithi iBhayibheli lami Now the Bible says enza amanzi abawudonga. the water became the wall. Uyalizwa le donga mangilishaya. You can feel the wall. Lithi bekunedonga lamanzi ngapha. There was a wall Bekube nedonga lamanzi and the ngapha. Water on the other side. It Lithi was kodwa wall. labadlule khona. When they have passed, Labadlula khona olwandle. when they were passing, God prepared that place to become dry. Leyo ndawo iyoma. uNkulunkulu angeke aze akudishapele izinto edakeni. Hallelujah. Because he first want to make a table Ufuna ukwenza itafula before the eyes of your enemies. Emehlweni wezitha zakho. Ngamanye amazwi bekasadeka itafula. When he prepares the table, Kodwa inento engiyithandayo. There's something I love. Maka-prepare itafula isitha sikwazi ukubona ukuthi kwenzakalani. When he prepares, the enemy cannot see what is happening. Kodwa wena obonayo kwenzakalani. Only you can see what is happening. Lithi iBhayibheli uIsrayeli bekahamba ekukhanyeni kodwa isitha sihambe ebumnyameni. Hallelujah. Kwenzeka nabo nangosuku baphuma eGibhithe. It happened the day Lithi they came out of kwaba mnyama Israel. in the way that ungabamba lobumnyama ngendlela ebebusithi ngakhona. Jesus. Lithi nakanjalo when they cross the Red Sea, Uma bawela ulwandle olubomvu, the pillar of cloud rear lavele and the rear guard make it difficult. Kwaba nzima. Lalela, Pastor R, Apostle R's version lithi there was a wall between, the wall made by water. Listen to this version. When the Israelites crossed, ungathi ngiyababona babekhona bathi, "Moses, we don't have water. Where are we going to get the water?" Athi omunye athi nawo amanzi. Athi makafika amanzi athi ibhakede akhe wona la amanzi enza umthanga. Ooh! Hey, ngoba kungenzeke. Ebantwini kuNkulunkulu kuyenzeka. Hallelujah. Haleluya. Ungathi ngiyambona omunye athatha ibhakethi athi, "Let me just test me, I want to drink water." Kwenzeke this wall ikwazi ukukhipha lamanzi. Jesus. Aningizwa, aningizwa, aningizwa. Konke uNkulunkulu asihlelela khona kithi, it's possible because Whatever God is planning for us, it's also it is written possible. in the Bible. Kubhaliwe. Ungathi ngiyabona ukuthi mhlawumbe bakhona bakha amanzi kule wall of water. Now listen why I'm saying this. Lithi iBhayibheli, therefore Manje ke the Egyptians pursue the Israelites abaseGibhithe bahlupha. And they came into the table, on the table that the Lord has prepared Beze for his etafuleni people. elahlelwa nguNkulunkulu. Woo! Gibhithe ungena njani etafuleni uNkulunkulu alihlelela abantu bakhe? Now lithi iBhayibheli bangena They Now- entered la uNkulunkulu ahlelela uIsrael khona. Where God has prepared for Israel. uNkulunkulu prepare itafula God prepared a phambi table kwamehlo wesitha sakhe. In front of the eyes of the Now enemy. isitha siyafika etafuleni Now uNkulunkulu the enemy came aliprepare. Into the table. Kodwa lithi iBhayibheli Israel kept on continue moving. U-Israel waqhubeka uhamba. I am here to say, in your storms, Ezimeni zakho press forward. qhubeka Keep uhamba. on moving forward. Qhubekela Keep phambili. on praying your God. Qhubeka ukhuleka Keep on uNkulunkulu. praising your God. Qhubeka umdumise. Because something is about to happen. Kukhona okokwenzeka. Something is about to happen. Kukhona Lithi okokwenzeka. iBhayibheli, The Bible says they entered. Bangena. They entered. Bangena. They entered. Bangena. And see the wall. Babona udonga. The wall of water Udonga lwamanzi with their chariots. Ney'nqola zabo. But bahleli bagibele itafula ebekungenzelwanga bona. Eyi. Woo! Manda yathala mokha labo shata. Lithi iBhayibheli. Now the Bible says And the wheels, they started get stuck. Amasondo aqala ukuma. Now when the wheels get stuck, Uma lamasondo sekamile it was too late for them. Kwasekuwonakele. Let me tell you something. It might happen you can able to see your enemy behind you. Kungenzeka usibone sitha sakhe emuva. Let me tell you, your enemy has stuck Sitha sakho sibambekile. Because they have entered the territory that was prepared for you. Bangena endaweni ebekungafanele bangene Bayekele kweyenzele wena. bakumoshele izinto uNkulunkulu akuhlelele zona. Let them destroy what God has planned for They'll you. be trapped in their own Bayakubambeka deeds. entweni They zabo. will be trapped ezenzweni zabo. Hallelujah. Ngoba bangene la kungamelanga bangene khona. Jesus. Wena ungabona ngathi isitha siyeza siyakugijimisa. You may see that the enemy is following you. Kanti because of the mud, God is causing them to get stuck so that you uNkulunkulu can wenza see ukuthi them. babambeke ukuze wena ubone. Now lithi iBhayibheli, Now the Bible say from that pillar of cloud, of fire, kulelo pillar of fire, fire and cloud. Umlilo nefu. God looked through pillar of fire and cloud to the uNkulunkulu enemy. wabona efini lomlilo. Eish. Pastor Chi, hayi ithi ngivaleni. Ngiyavala. Sekuvuka ama version amaningi. Now in the pillar of cloud and fire, Amen. In the pillar of cloud and fire, ngifuna ningilalele. Lithi iBhayibheli God managed to see the battle or the enemy of the Israelites through the pillar of cloud and fire. Umfundisi uyaphi? Lokho uNkulunkulu akuhlelele kona qhubeka uhambe ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi ukuhlelele kodwa yena it is his responsibility ukuthi anake isitha sakhe. Ungasibheki isitha sakhe. Glory to Jesus. Abantu. Abantu sidile izinto zethu ngoba sibhekane nezimo esibhekene nazo. Amen. And those, they are delaying us because we cannot be able to walk in God's word because sibhekene nezitha. Hallelujah. UNkulunkulu through the pillar of cloud and fire abheke kanjani isitha, wena na ubheke esitheni? Ukupavela indlela ukuthi this is your way. I've cleared up the sea. You can walk till to the promised land. Never mind your enemy, I'll take care. But people want to see their enemy through the pillar of cloud and fire, whereas it is God's responsibility. Angibeke rough. Ungafaki amehlo akho la kumele kubheke uNkulunkulu izimo zakho, because the moment ubheka through the pillar of fire and cloud, it is the time you will question God ukuthi, "God, why me? Why kwenzeke kimi?" Because ubheke through the pillar of fire and cloud la kumele kubheke uNkulunkulu abheke isitha sakho. Nkosi, ngisize namhlanje. The pillar of fire and the pillar of cloud, it is your arc of vision towards my enemy. Lethi iBhayibheli wayesebona ukuthi bayagijimisa uIsrael. Lethi iBhayibheli wathi Moses mabase bawelile, wathi, "Phakamisa induku yakho." Lethi lo moya waphinde wabuya wavala. Lalela, let me tell you, kunama version, umfundisi Masilela, lithi when after Moses pointed back to the sea and the waters came back together, and lithi other version says, and everything became normal. In other words, the flow of the sea became normal. When God has shut the door behind you, between you and your enemy, I am saying to you today, your life will be normal. Mfundisi Mnisi, your life will become normal. If azokwazi ukuthi amanzi abuyele kwangathi akwenzakanga lutho, I am saying to you today, what you are facing, your life will become normal. Namhlanje sibe nemindeni ebeyisezibhedlela, namhlanje iphumile. Namhlanje singenile nathi ey'bhedlela, sadischarge isitha sithi siqedile, but today everything is normal, kwangathi akwenzakanga lutho. It will be normal with your life. It will be normal with your storms. Kwangathi awudlulanga kodwa udlulile. Yonke into ibuyele ibe normal. Ngicela ibandla lisukume. Haleluya! Uyobe sekaphethile uJehova for impilo yakho. Uyobe sekaphethile kodwa ezimeni udlulile. But I'm here to say tonight, things will be back normal if you will allow your God to look to your enemies through the pillar of cloud and the pillar of fire, throughout his command, throughout his decrees. And the Bible says after the waters had shut and the enemy was consumed, now the Bible says, lithi iBhayibheli, lalela, lithi kusukela lapho, lithi uIsrayeli wasebona amasosha amanye afile aze namanzi bazobona imisebenzi kaNkulunkulu. Nakuwe kanjalo, uzobona imisebenzi kaNkulunkulu. Wena sowundlulile, uzobona imisebenzi kaNkulunkulu ngoba kuwe kuyobe impilo seyinormal. Your enemy has been defeated. I am saying this today. Hallelujah. Your enemy has been paralyzed. Your enemy has been destroyed completely. Akusiyona yakho kodwa yekaNkulunkulu. Ungabheki ngefu ngensika yefu nangensika yomlilo. It is for God to look through the pillar of fire and the cloud towards your enemy. Can we all pray? Father, we thank you. Your word is alive. Sharper than the double-edged sword, O Lord, O God Almighty. Father, thank you, Lord, O God Almighty, that tonight you bring hope unto our lives. Through what happened, O Lord, O God Almighty. Lithi izwi lakho, Nkosi. The rear guard, O Lord, that was dispatched by heavens. The rear guard, O Lord, has done umsebenzi wawo. Baba, nazi izimo esibhekene nazo, Nkosi. Baba, besibeka amehlo ethu la kungamelanga siwabeke khona, Nkosi. Baba, nasi isiphambano namhlanje usibekele thina empilweni zethu. Namhlanje, uNkulunkulu onamandla, ngithi kuwena, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Elohim, Abba Father. You are the Holy God, the God that will never leave nor forsake. You are the Holy God right now, uNkulunkulu onamandla. Isitha nasi siyasilandela, Nkosi. Baba, when I look at the back, uNkulunkulu onamandla, they are stuck with their chariots and horses in the mud, in the sand, oh Lord. Thank you, Lord, for bringing us today that they are stuck. Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ophilayo. They have realized that they've done the mistake, oh Lord, at the wrong time. Because it was your time to react. They say, "Oh Lord, oh God Almighty, kwangathi manje sesilwa noNkulunkulu." Kodwa isikhathi sabo sasiphelile. Baba, siyabonga. Dwala lamadwala. Sonini nanini, Alpha na Omega. In the mighty name of Jesus. You scattered them in seven directions. They came in one direction. But after they were swallowed by the sea, they were scattered in seven directions. Because the Israelites managed to see them at ashore. Thank you, Father. Thank you, oh Lord. Thank you, Lord. In the name of Jesus. My enemies, they will be scattered as according to your word. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Lord, oh God Almighty, for defeating my enemy. Thank you, Lord, oh God Almighty, for promise that the life will be normal, back to normal. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Wonke umuntu athi amen. Siyabonga kakhulu. Hallelujah. Shayeleni uJehova izandla. Siyabonga kakhulu. Sifikile emaphethelweni enkonzo. Siyabonga emakhaya ukuthi nihlaleni nathi njalo. May the good God anenze kahle ngegama nangegazi likaJesu Kristu. Ashayeleni ababukele emakhaya.